Ayen i d-tesliḍ ar medden, d ayen akkenni ur d-tenniḍ. Ma tenniḍ-d ayen d-qqaren, ini-d ayen akken tesliḍ. Ma tesliḍ ayen ur d-nnan, ini-d ayen akken ur tesliḍ. Sel i wayen i d-nnan, ɣas akken d ayen i d-teḥkiḍ. Ma teḥkiḍ-d ayen yellan, slan-as uqbel-ik wiyiḍ. Wiyaḍ i d-tenniḍ slan, mi slan fehmen-k telliḍ. Ma telliḍ akken bɣan, ḥṣu belli ur telliḍ. Ma fehmen-k akken bɣan, bɣu ad tfehmeḍ wiyiḍ. Ma tfehmeḍ-ten akken bɣan, ḥṣu belli ur telliḍ. Ma llan akken bɣan, ili-k am akken tebɣiḍ. Ma tebɣiḍ lebɣi n wid i bɣan, nebɣa lebɣi n wid ur tebɣiḍ. Mi d-nenna ayen d-nnan, nnan awi-d amaynut, amaynut deg-neɣ yellan, ṣeddden-t warraw n lmut. Tudert d tussna d ussan, tamussni n wussan d lqut. D lqut n wid i d-innan, tamussni tussna ur tettfut. Aḥlil. Mi d-tenniḍ ayen ur d-nnan, ineqmaḍ deg-sen ṣṣut, ṣṣut d zzhir yellan, ɣelqen fell-as tawwurt, tawwurt neǧren-tt iceqfan, yal aceqf iǧǧa tutut, d tutut n tmussni i d-rebban, ur bɣan ad tfeǧǧeǧ tefsut. Isefra-w d ayen i teslam, mačči d ayen akken i d-nniɣ. Nniɣ-d timenna di ṭṭlam, tafejrit i medden i tt-ḥkiɣ. Iɣisi-w di lemnam, ṣṣbeḥ d amḍiq i t-ufiɣ, deg usefru ma nniɣ-d ayen illan, akteṛ i mmugreɣ mi t-kfiɣ. Awal ma wezzil yefra, yal leṣnaf iɣilifen, ma ɣezzif ad d-yarew kra, ad ḍsen fell-aɣ medden. Awal yeḥwaǧ isefra, ad yefru lehmum yis-sen, ma nuǧew-d seg-sen ddwa, deg-neɣ yewhem win i ɣ-yifen. Cc!